Ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo kpakple nyadzɔdzɔdɔwɔlawo, medo dzaa na mi katã yi ke va afia. Medzi be matso mɔnukpɔkpɔ ya ada akpe ne ame sia ame abe ale ke miewɔ egbe miaƒe dɔwɔnawo ɖi ema ƒoƒu ɖe afia gbaa ene. Ame yiwo ke ne le afia kpli mía, wowoe nye tɔgbigã Samafo enelia, fiagã ne Atsiame Traditional Area. Dumegã Moses Davɔ, me yi ke nye tɔgbiklu aguzamegã evelia, ɖu fia ne Dagbamete kple aʋadada ne Atsiame Traditional Area. Tɔgbui kudzi etɔ̃lia ɖu fia ne Gefia ye wòganye fiagã ne Atsiame, ɖusi fiagã ne Atsiame Traditional Area. Tɔgbui adzadze evelia ɖu fia ne Livegã kple mia fiagã ne Atsiame Traditional Area. Mamagã eŋui nyaseku evelia, míaƒe nyɔnu fiagã ne Atsiame Traditional Area. Gakpe ɖe fiawo mamlɛawo ŋua, nyɔnu fiawo, agbotaɖoawo, trɔ̃nuawo le Atsiame Traditional Area. Wole gbɔnye afia. Míeyɔ kpekpea be míade dzesi Avenɔ Traditional Council. Wogade nuŋɔŋlɔ ɖe ɖe nyadzɔdzɔgbalẽwo me hegbɔgblɔm be Atsiame Traditional Area aɖeke meli o. Nuŋɔŋlɔa dze le Ghanaian Times kple Opera News le ƒe dziŋu ƒe ŋkeke blatɔ gbe le ƒea me. Ehiã vevie na mí be míahe nyateƒea ɖe go eye míana edua dza nanya be nyateƒe matomato le nya yiwo katã wogblɔ me. Magblɔ na mí be Atsiame Traditional Area eli. Nyateƒea nye be ɖe ewɔ me fia. Ame yake nye fiawo dzi fia naŋlɔ tɔgbi sue etɔ̃lia ɖi. Ene eɖo ene Paramount fia gã wɔme wuiade kple woƒe traditional area wo katã. Eyi ke Avenɔ kple Atsiama traditional area hã wole wo dome le 2016. Woawoe nye Dome traditional area tɔgbi Agbesu Ewusue le afi ma. Avexevi traditional area tɔgbi Tu Agbalẽkpɔ. Klikɔ traditional area tɔgbi Ado. Dzodze traditional area tɔgbi Adzofia. Ave Afianyigba traditional area tɔgbi Gbɔdzekpɔ Fianu. Aflawo traditional area tɔgbi Amenyafiti. Amugo Ʋego traditional area tɔgbi Tenge Dzokoto le afi ma. Avenɔ traditional area tɔgbi Dɔglo Anuma le afi ma. Afiƒe traditional area tɔgbi Adzrakpanya le afi ma. Avehavi traditional area tɔgbi Ahiabɔ Gamɔ. Ƒugo traditional area tɔgbi Gbɔdzɔ. Komeshime traditional area ɖe tɔgbi Nyaho Tamoklo le afi ma. Atsiame traditional area tɔgbi Samafo le afi ma. Ʋeta traditional area tɔgbi Asiakpɔ. Soma traditional area tɔgbi Arama. Ƒenyi traditional area tɔgbi Dadzi le afi ma. Wɔna gblɔ me la, edo ŋgɔ ne Avenɔ Traditional Council gɔmeɖoɖo anyi le December 2017. Ya te nyagbɔgblɔ na nu ɖiɖim be Atsiame Traditional Area ɖeke meli o, mele eme o. Ke boŋ ɖeko nye nya ke tɔgbui Dɔglo ƒe tamesusu gbɔgblɔm nɛ alo eƒe didi be yeawɔe be womegaɖo traditional area ɖeke ɖe ave nɔ. Ɛɛ, le eƒea me dzinyuia me ko tɔgbui Gasri gaɖo traditional area wɔme wuiadre gɔme anyi. Woawoe nye Aŋlɔga traditional area tɔgbui Zewu le afi ma. Dzita Anyaŋui traditional area tɔgbui Saba. Shime Kome traditional area tɔgbui Ame Zegu ele afi ma. Sɔgboe Atɔkɔ traditional area tɔgbui Tsikata. Ʋuti traditional area, Tɔgbui Nyako Tameklu. Keta traditional area, Tɔgbui James Oklu. Dzelukɔƒe traditional area, Tɔgbui Sokpui. Kedzi Havedzi traditional area, Tɔgbui Dze Akɔlatse. Afiaɖenyigba traditional area, Tɔgbui Kadzahlo. Anyako Koŋ Seva traditional area, Tɔgbui Tenge Dzokoto. Abɔlɔve Ŋɔneƒui traditional area, Tɔgbui Dzisam. Abɔ Ʋeme traditional area, Tɔgbui Fiamɔ Gbedze. Tsiame Dɔve Masarame traditional area, Edo, Tɔgbui Dodala. Atsiavi Glima Hatɔgodo traditional area, Tɔgbui Akagla. Geŋu Xedranɔ Adafiɛŋu traditional area, Tɔgbui Baku. Sasheme traditional area, Tɔgbui Tumawu. Yi wuiadrelia nye Vodza traditional area, Tɔgbui Okubɔ. Ƒuƒoƒoa ne míekɔe kpe ɖe gbãtɔ wuiadewo ŋua, ele blatɔ̃-vɔ-etɔ̃ na ŋlɔ. Ele vevie na mí be magblɔ nu nyuiwo ke ne tɔgbui sue etɔ̃lia wɔ be wòɖo fiagãwo le aŋlɔ traditional area be wòtsɔ he ŋgɔdziyiyi vɛ na duawo. Susu me wɔ ɖi ya to ɖo fiagã me wuiade ma eye ke dome avenɔ kple atsiamewo hele. Míekɔe kpe ɖe agbalẽa ŋu be Appendix 1, nya lé ɖi, nya kpe ɖe nya ŋu egbãtɔ ene. Ye gblɔ be ye ƒo nu tso agbalẽ ke tɔgbi si ŋlɔ le ƒe dzi gbãtɔ ƒe ŋkeke wuiadea gbe le 2016 be efiɔ katã no va fi la agbalẽ, no va de asi agbalẽ te be woado wo ɖe ŋgɔgbe. Agbalẽ ma ma ye tɔgbi si do efiɔ me wuietɔ ɖe ŋgɔgbe. Ye agbalẽ ma ye tɔgbui Samafo enelia kple tɔgbui Dɔglo enelia woyɔ wo be nova ede asi te. Hafi efiɔwo dodo ɖe gɔe na yi dzia, tɔgbui Dɔglo adelia le Ghana dukɔ ƒe gbalẽ gã me alo woyɔnɛ be register mea, efia koe wònye. Tɔgbui Dɔglo adelia Ezɔ ɖe tɔgbui sue dzi be de asi agbalẽ ma ke kaba afɔtsɔtsɔe. Eyi ne tɔgbui sue ene gazette tɔgbui dɔglo vɔ ɖe eye traditional area ɖo sia mae Honorable Kofi Dzamesi ame ke nye minister ke kpɔna efianyɔ kple subɔsubɔnyawo dzia. Ɣemaɣi ma ye wòva ɖo Avenor Traditional gɔme anyi le 14 December 2017. Ele vevie na mí be míagblɔ ne tɔgbui dɔglo adelia be malɔ̃ xo ŋgɔyi eke tɔgbui se nɛ vɔ emegbe hã nɔ gbɔgblɔm bena ɖe Yemelɔ̃ be tɔgbui srafo enelia etɔ nadze edzi o. Egɔme ɖe? E, tɔgbui Dɔglo ŋlɔ agbalẽ le 12 March 2024 eke míekɔ kpe ɖe agbalẽ wònye evelia. Eya ke me wògblɔ be woɖo Avɔnɔ Traditional Council le Legislative Instrument yevuwo gblɔna be ILI, 1946 ƒe sewo ƒe ɖoɖowo ŋue woɖoe ɖo. Míegbɔgblɔ bena ɖe LI 1946 a le ɖoɖoawo ŋua, eku ɖe hamenɔnɔ le míaƒe Regional House of Chiefs ŋu. Ta míedzi tso toɖi dɔglo adelia si bena ɖe wòɖe nu me Aleke ele tututu eyi ke to gblɔ be yewo te wo ɖo Avɔnɔ Traditional Council anyi ɖoɔ, wòaɖe ŋme na mí. Gbalẽ ma mí le ele hã kpem ɖe míaƒe nya ŋɔŋlɔewo ŋuti. Gɔmeɖeɖe le eme. Appendix 3, ne míekpɔe kɔ, eɖe gɔme nyuie. Ta ɖe, míedi be alakpadada ɖeke nava dze abe nyateƒe ene o. Alakpa ko nye alakpa wònye. Le tɔgbui dɔglo ƒe gbalẽ wòŋlɔ ŋu le ƒe dziŋɔtɔ ƒe ŋkeke wuieve le 2024. Enye nyateƒea ke tɔgbui dɔglo ŋutɔ nya be tɔgbui si etɔ̃lia ɖi. Ekpe tɔgbi srafo enelia be wòava kpo aŋlɔ dukɔ council ɖoɖowo anyi le 19th March 2024. Tɔgbi Srima ke gakpe Right Honorable Do Adjaho be wòava kpo Ghana dukɔ ƒe ekpe abe Ghana dukɔ ƒe amegãkpui ene alo aŋlɔvi dzidzi alo aƒiƒe alo atsiamewo ene. Nu yi ke Avenor Traditional Council eŋlɔ de nyadzɔdzɔgbalẽwo mea, eke wɔwɔm be ɖe wòŋlɔe be yeatsɔ aɖo nya ke tɔgbi Samafo enelia, amea ke nye fiavi le avenɔƒe me kple míaƒe former speaker Honourable Doa Dzaho. Wogbɔgblɔm be Atsiame Traditional Area woe woe nyea eya ta yewodzi be ya tae wokpe wo ɖo be ne woyia mele eteƒe o. Nuŋɔŋlɔ ma ɖe, hm, enye nublanuinya. Abe ɖeko woŋlɔe be yewoatsɔ du ke ɖe mo na amewo. Nya kpakpɛ wònye ŋlɔm wole. Efie ayemɔ dzi ake dɔglo totom be yewoatso nyateƒeawo. Woko ŋlɔ nya kɔ be Right Honorable Doe Adjaho kple Tɔgbi Samafɔ ɖe woyi ɖe aŋlɔ awɔmefia gbɔ abe ame yiwo ke be susu ma abe wòɖo ɖokuiwo gbɔ abe na alea ko ɖo avenɔ kpatsame traditional council anyi ya tɔwo yi ɖo ene. Evelia mana mianya bena ɖe Right Honorable Do Adjaho kpakple Tobi Srafo Nelia ƒe ewɔmefia gbɔ yiyia. Eyo be mahe ŋutifafa ve eve dukɔ me o, mele teƒe o. Susu bubu sã le tɔgbi dɔglo si. Eya ke ku ɖe takpekpea ke ne Right Honorable Do Adjaho kple Tɔgbi Srafo Nelia wode la ŋlɔ Traditional Council ɖoɖo anyia ŋuti. Eŋlɔ dukɔ council, I'm sorry. Míegagbɔgblɔm be ame aɖe ate ŋu atsɔ ewò ado elẽ gba ado lẽ eɖokui gake amea me fiafiam ema nye ye ŋutɔ ƒe kuxi meke miawɔe o. Tɔgbui dɔgblɔ ate ŋu ayi dzi faa nu gbɔgblɔm bena ɖe atsiame traditional area aɖeke meli o. Eye wòdze agbagba avenɔ xɔm abe eƒe nunɔamesi ene kɔ ne yi dzi. Míegbɔgblɔm kakaɖedzitɔe bena ɖe to yi dɔgblɔ na ketenɔ si be Atsiame traditional area ɖe eƒo ke ɖe to goŋgoŋgoŋ ye ava anyinɔƒe tegbe tegbe tegbe. Eganye ameblenya be tɔgbui dɔglo nanu gbɔgblɔm be tɔgbui Samlafɔ efia vi wònye le avɔnɔƒe me. Eya fia kɔtɛ bena ɖe tɔgbui dɔglo menye naneke o. Me naneke srɔ̃m o. Be nyateƒea nado go ɖe, mana edua dza nanya be wode dzesi tɔgbui Samlafo abe aʋafia gbãtɔ, first war captain, tsɔ ve nɔ, eye ke kplɔ ŋutsu sesẽ alɔfɔ woame ade eda aʋae. Nuŋɔŋlɔ ya dze le Quita Political Conference Report Number 14/85 eye ko ŋlɔ le 8 June 1885. Mi ke kpe ɖe ŋɔ be tata enelia nekpe ɖe agbalẽ ŋu. Agbalẽ ya wova yi ɖe go kpɔ le xɔ ŋu. Gake ame aɖeke metsi tsitre ɖe eŋu loo, ame aɖeke metso nya bubu aɖeke ɖe eŋuti o. Tɔgbui Samafo ƒe ŋkɔ ɖi. Edze dzedze le fiɔ ƒe agbalẽ me, that is Goko Chief List xoxoxo. Ne míeyi ɖe agbalẽwo ƒomevi ma, le 1889, Tɔgbui Samafo ƒe ŋkɔ edze le agbalẽa be efia tso avenɔ ene. Oh, sorry, 1899. Agblẽ mi kple ŋɔŋgba atɔ̃lia ene. Enye etso biabia vɛ be eyi ke dɔgloŋkɔ dze le fiagbalẽ me zi gbãtɔ. E, míedze míana tɔgbi dɔglo nelia kple hawo nanya bena ɖe dɔglo ƒe ŋkɔ edze zi gbãtɔ le Gold Chief List me 1917. Le 1917 ma edze abe dɔglo kohi amea ke nye trɔfia, trɔshifia ene. Míekpli ŋu abe adelẽ appendix. Nuyae wɔe be kohihawo wotso nya ɖe dɔglo ŋuti. Anyawo hem fifi le Volta Regional House of Chiefs. So ya ya ɖe va da asi ne eye ma agbalẽa xlẽ megba. Gake eye wònye nya ele ʋɔnu ta. Míegadzɔ mía dzi fũ. Gake ame yiwo ke dzi be yewoano avɔnɔwo ƒe nyadzɔdzɔwo trɔm, woate ŋu ayi dzi. Gake gbe ɖeka ɖe, nyateƒea ado go. Eye ne edo go kɔ, anyinɔ ge tegbee. Gake ne wòano nenema hã ɖe, ee, medzi be mabia biabia yawo. Aʋa kee dɔglo wɔ kpɔ. Eda ha kpɔ. Evelia, eka ye dɔglo nya trɔ si. Etrɔ kawo sie wònye? Ye nyadzɔdzɔgbalẽ ɖe kee le avenɔ ke eƒo nu tso dɔglo ŋuti kpɔ. Mana mianya be ese aɖeke mele segbalẽ aɖeke me be ame ƒoƒu yiwo ke nye hlɔ̃ ɖeka ɖe, womate ŋu anye paramount o. Eye alo womate ŋu aƒo traditional area o. Míatsi ameawo, mía ŋutɔwoe le míaƒe anyigba dzi. Ye exlɔ̃ bubuwo hã wole mía dome, wole míawo duwo me. Míwo trɔ yiwo le mía gbɔ ɖi, atsi amewo trɔ ɖi, woawoe nye teli, ganadzi kple amezɔtsi. Míwo trɔ nye ma, míwo ŋutɔ míwo trɔ woe. Ɖe míese be Doglo va ƒe anyigba atsi amewo si be yeatu traditional council ɖe edzi o, exɔ ɖe edzi o. Míekpɔ kaklatsi aɖe wòtu ɖe afi ma. Nyaŋlɔɖila xoxo aɖe woyɔnɛ be William Shakespeare. Egbe ame yiwo ke wɔna ɖe se dzi ɖe. Ame yiwo ke mewɔna ɖe se dzi o, woawoe tsɔna woƒe tamesusuwo buna abe ke ese wònye ene. Mɔ aɖeke dzi meli eke tɔgbi dɔglo nato atsi ewɔmefia ŋugbe na ɖi. Mekpɔ mɔ ɖo Paramount si yeye aɖeke o. Eye ka he ŋgɔ yi vɛ ne amewo kple duwo. Ama gbe ŋɔlia mele mo. Hlɔ̃ tatɔ nya ɖi. Eyi ke tɔgbi dɔglo adelia kple hawo wo gbɔgblɔm ɖi be ehlɔ̃ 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 enye atsi ame kple mɔ. Mesia me ɖe tame na ŋuti. Mahe miaƒe susu yi ɖe aŋlɔ ƒe dekɔnuwo kple wo zazã ŋuti. Makɔ alia ke wotsɔ ɖo hlɔ̃ fiawo abe wona wo traditional council manɔ miase. Agbatsɔ nye tɔgbui agbesi wusu. Fia gã wònye ne agave hlɔ̃ gake ganye fia gã ne dome traditional area. Tɔgbui gbɔdzɔ fia gã wònye ne eblɔwo ƒe hlɔ̃. Gakea, yake ganye paramount chief ne ƒu go alo fiagã ne ƒu go. Tɔgbui tame nyaxotame klɔ fiagã wònye ne adzɔve hlɔ̃ adzɔvia hlɔ̃. Gake yake ganye fiagã ne ʋuti traditional area. Tɔgbui aɖo fiagã wònye ne lɔƒa ƒe hlɔ̃. Gake yake ganye fiagã ne klikɔ. Tɔgbui te nye dzogoto kligui gligui. Bata hlɔ̃ fiagãe wònye, gake eganye fiagã na aŋlɔ koŋ seva. Tɔgbui Amezegu, fiagã wònye nye Amehlɔ̃, gake gake eganye Komesime ƒe fiagã. Bubuwo li fũ. Emawo ke nye kpɔnuvi aɖe mafia. Atsiamehlɔ̃ kple Tɔgbui Samafo ƒe fiagãnyenye na Atsiamawo ye ya kee wòaganye fiame fiagã ne Atsiame traditional area ɖee. Menye nu yeye aɖeke wònye o. E, Aŋlɔ ƒe hogbetsotso, mini hogbetsotso blaatɔ̃lia woɖu le Akatsi le 27 October 2012 ɖee. Le woƒe ŋutɔwo avenɔwo ƒe dzadonamegbalẽ eyi ke ne woƒe tatɔ ʋɔdada akli míaɖi fu ye xlẽ dzadonamegbalẽ ɖe avenɔwo ŋu ɖee. Elɔ̃ ɖe tɔgbi awɔmefia ƒe ɖoɖo dzi be wòɖo fiagãwo na wo ŋgɔyiyi divi efia efiawo ke nye fia divisional chief le duo ma wòna wo paramountcy. Le adresse ma ke ma edze kɔtɔe be avenɔwɔ be yewo le aŋlɔ dukɔ te. Agbalẽ le mía si míekɔe kpe ɖe nuŋɔŋlɔ ŋu. Ta mídze míatsi atre afia gblɔ bena ɖe tɔgbi dɔglo nelia ɖe. Ne dzudzɔ li lɔɖɔ teƒe ne agewo goalpost, wotu goalpost ɖe nàxɔe atso ɖe afia. Ne dzudzɔ avenɔ ɖe aŋlɔe ye aŋlɔ du wònye, ame ɖeke mete trɔ go. Gake tɔgbi dɔglo adelia ƒe gɔmesesea ye nye be susuiwo tsɔ efiawo do ɖe ŋgɔgbea wòtrɔe ye wògbɔgblɔm be ya yi ɖeka ke nye fiagã na venɔ yi mokpɔ mɔ agaɖo fiagã ne traditional area ɖeke akpe ɖe yi ŋu. Ama wɔ mo la lukɔm be yeatsɔ fome na amewo abe ale ke awɔ me fia be yeatso ŋgɔyiyi age ɖe amewo ƒe aƒewo me ne woƒe dukɔwo kple amewo kple duwo ma woakpɔ ŋgɔyiyia ya ɖeko trɔ ayi metɔe. Mayi dzi agblɔ be ese aɖeke megblɔ bena ɖe kpɔɖeŋu si ɖeka ya kple traditional area ɖeka alo nutoa ɖeka me nutoa ɖe nuto ɖeka me o. Nyateƒe matrɔtrɔ nye be ne yi ɖe Akatsi dziehe nuto mea, fiagã woame ade li. Woame ade, woame ade. Woawoe nye avafianyigba, avexevi, avehavi, aveɖakpa, avezazɛƒe kple avedzelele. Edu gbãtɔ tɔ mɔ me yɔ nye afianyigba, xevi kple havi ɖe. Wole aŋlɔ traditional council. Gake du mamlɛawo me tɔ nye ɖakpa, dzadzɛƒe kple dzalelea. Womele asɔgli traditional council. Ta nenye be tɔgbui dɔglo ƒe dzidzie nye be avenɔ traditional council a avenɔ traditional area ɖeka ya koe anɔ akatsi nye he ŋutɔ me alo traditional area ɖeka ko nanɔ anyia, ele be wòanya bena ɖe fiagbleme mele eɖokui si o. Ɖe míedzidzim be fifia míedzidzi be gbɔ sɔm ye wòhiã bena ɖe míabu tame tso amewo ƒe ŋgɔyiwo ŋuti. Ye míanɔ anyi anɔ yevuwo be mark time, mark time wɔm o. Akea ese aɖeke megblɔ hã bena ɖe kpɔɖeŋu siwo nanɔ fi ke woɖo wo le o. Ne míege ɖe ʋu me traditional area kple teƒe traditional area o, wo dzedzem abe kpɔɖeŋu ene. Womekpe to tefla liƒo gãgãgãwo le wo domi tɔxɛtɔxɛ. Traditional area mawo fiagãwo le wo si vovovo. Gake wonɔ anyi ŋutifafatɔe, edze aɖeke mele eme o. Amewo katã ku ɖe aleke nètsɔ dzesi ete wo viwo ŋui hena woƒe ŋgɔyiyi. Le nyateƒea me ɖe, ale yi ke ne tɔgbui dɔglo adelia edzi be yeatso eƒe liƒo enyawoea, ɖe wò gbɔgbɔm be yeatsɔe ahe masɔmasɔ atsɔ de amewo domee. Emee nye hemahe yi ke tɔgbui dɔglo wɔm gbawo tso gbe wotsɔ bu fumee na mí. Taflatse nye taflatse loo enye tamamabu nya míagblɔ bena ɖe. Traditional area ɖeke madzɔ yi ɖe traditional council bubu ade ta agu ne fiagã bubu le eƒe zikpui dzi o. Ese meɖe mɔ, ese ɖe mɔ nenema. Kpɔɖeŋue nye be ne míeyi ɖe New Jobe, efia sia ke le Eastern Region woƒe fiavi ada ta agu ne Ashanti-hene. Gakpe ɖe eŋuɔ, Abesim ye ma le Sunyani Municipal kple Chira ye le Sunyani West ɣetoɖoƒe. Gake wowo da ta agu ne dɔmazikpui ye ke le keke dɔmaheŋkuklɔe ke. Gayi dzi ɖe, ne ave Ne dzi be míatso mɔnukpɔkpɔa gblɔ na tɔgbi dɔglo adelia bena ɖe atsia mawo ɖe mele ete nɔ ga kpɔ gbeɖegbeɖegbeɖegbeɖe o. Magabi biabia ɖe. Biabia nye bena ɖe aʋa kae tɔgbi dɔglo wɔ kpɔ? Tɔgbi dɔglo ɖe ɖuɖu atsia mawo dzi le aʋa wɔwɔ ɖe mekpɔ hafi wɔ nu gbɔgblɔ bena ɖe yete kokoko míanɔ. David gblɔ mɔ aʋa ɖeke kple ekpe ɖe ave nɔ ŋuti kpɔ. Abe ɣeyiɣi mawo etɔgbuiwo va aʋawɔ ɖeke megali o. Awɔmefia tɔgbui si etɔ̃lia ƒe Enyaŋlɔ ke míenya ku le dɔglo eku ɖe dɔglo ŋuti le ave nɔ edo ge fia. Ye nye be awɔmefia tɔgbi si evelia ɖi le woƒe ŋɔlia eze eƒe susu kple ŋusẽ eŋlɔ gbalẽ na bubutɔ gɔvina. Ye wòɖe kuku nɛ be wòakpɔ nublanui ne dɔglo na ye be wòaɖe asi ŋu le gaxɔ me. Dɔglo aha dɔglo evelia le gaxɔ me. Míekɔ gbalẽwo ƒe tata kpe ɖe eŋu, aɖe le enyilia kple asiekelia. Ta medze be nàgo nanɔ nya gblɔm anɔ avenɔwo ƒe nyaleɖiwo trɔm o, evɔ ɖeko wòɖoe kplikpaa be yeatrɔ nyawo. Ne ame aɖe wɔ ŋku nɔ ele be nàwɔ to nɛ. Womewɔ nu nyui na ame ɖe, wonɔ kpe dam na ame kple asi megbe o. Nu nyui yi ke ne tɔgbui sue evelia wɔ nuɔ, egbea woanɔ tsitre tsim ɖe tɔgbui suewo ŋuɔ, mele eme o. Ta miawo mi nana ge nyateƒea nadze. Míedzi be míagblẽ eme na kɔkɔtɔe ne tɔgbui gbɔgblɔ adelia bena ɖe menye ye nye ŋusẽkatãtɔ le Ghana be wònɔ nu ƒom tsɔ ku ɖe traditional council yewo ɖoɖo ŋuti. Ta nya mawo katã wògblɔ de nyadzɔdzɔgbalẽ me ɖi, ame aɖeke megaɖo toe nɛ o. Ta mí gbɔgblɔm na venɔdua katã be Nya yiwo katã wode gbalẽwo me va yi, nyadzɔdzɔwo de gbalẽwo me va yi, venɔ traditional council ŋlɔ tsɔ ku ɖe atsiame traditional area ŋuti ɖi kple yiwo ke gagbɔna kplɔ ge ɖo tsɔ megbe ɖi. Wonye nya, wonye alakpa sɔŋ dam wole, ame aɖeke megaɖo toe nu o. Ga yi dzi magagblɔ na mi hafi ma anɔ nye magblɔ bena ɖe atsiame traditional area ɖe ɖo va va anyinɔƒe ƒo ke ɖe to anyinɔ ge tegbetegbetegbe. Ah, Mawu na yi ɖe Achama traditional area. Mawu na yi ɖe aŋɔ aŋɔdukɔ. Mawu na yi ɖe Ghana. Akpe na mi. Amen.